Pépé tout petit. Les cookies, c'est pour les grands pépés. Brendan, Ah, cookies? bisous à ton sort. Oh! Bisous. Bisous à ton sort. Mouah. Bravo. Encore, bisous? Qui gentil. Bye bye. Bye bye. Oui, allô, bébé. Allô. Emilia, Brendan. Brendan, Emilia. Brendan. Oui. Tout bébé. Gentil de bébé. Oui. Ouais, bravo, Bravo, Brendan. bisous, Brendan. Bisous, maman. Oh, bisous, bébé. Ok. Bravo. Ah, ça va? Thank you. Thank you, baby. Brendan. You love your sister, huh? You love your sister. Not so hard there, Brendan. Where are you going? You're in the dark. I can't see you. Come, we're going to go look at our sister. We're going to go look at your sister. Come on, Mimi. You have to finish. Come on, Amelia. Allez. Bois. They say after breastfeed, she should have a little bit extra formula for sugar. Yeah. Tu veux le lait toi aussi? You want some milk? Oh, ouais. Thank you. Bravo. Thank you. Tu fais encore? Fais encore. Donne la bouteille de Amelia. Donne la bouteille. Thank you. Thank you. No. I think she finished. Ça veut plus. Non, fini. Tu dormais. Dodo. Ouais. Puis, tout le monde, c'est bye bye. Bonne nuit. On va aller porter Emilienne à la compagnie, hein? Bonne nuit. Allez, say good night. Bye. Bye, bébé. Bye bye. Bye, bébé. Demain, après dodo. I'm holding.